Kom, Bjarki, kom. Kom so. Hann tekur ein stimul nú, kom.